Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an walhamdulillahirabbil alamin. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan limpahnya pada pagi ini, pada pagi Sabtu sama-sama tuan-tuan dapat menghadiri kursus satu majlis ilmu lah ya, kursus umrah yang mana tuan-tuan sendiri yang akan menunaikan ibadah umrah. Jadi kita doakan mudah-mudahan semuanya diberikan kefahaman. Ya, saya ini cuma pengajarnya saja, yang beri paham tu Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi dengan kefahaman itu akan memberikan ataupun memudahkan tuan-tuan untuk menunaikan ibadah umrah dengan lebih sempurna. Amin ya. Baik, sebelum tuan-tuan maklum bila mana kita ingin menunaikan ibadah umrah, lazimnya apa kita perlu buat? Biasanya kalau orang-orang pergi haji, apa dia? Dia minta maaf di jumpa kita kan? Ada hutangnya pun dia bayar. Begitu. Maksudnya apa persiapan kita? Sama juga umrah ke haji, apa persiapan kita? Jadi banyaklah persiapan-persiapan yang kita perlu lakukan sebelum kita pergi menunaikan haji. Mana-mana yang ada salah dengan orang, kan? Kita pergi minta maaf. Tak salah pun kita minta maaf. Itu sebaiknya gitu. Supaya memudahkan kita punya perjalanan. Andai kata kita pun meninggal di sana, ya, selesai sudah kita punya urusan di dunia, kan? Siapa yang meninggal di dunia, di kota suci Madinah, maka dia akan mendapat syafaatnya Nabi, dijamin. Itu janji Nabi sudah kan dalam hadisnya. Siapa yang meninggal di kota Madinah, dia akan mendapat syafaatku. Ya, baik. Banyak lagi persiapan-persiapan yang perlu kita lakukan, ya. Sama dari segi jasad ataupun rohani, dalamannya, ya. Dari segi luaran apa dia perlu buat? Yang pertama mestilah dia jaga kesehatan. Banyaklah yang dia perlu jaga supaya bila mana kita pergi menunaikan umrah, kita ni sehat, fit, tak sakit-sakit, tak demam. Itu yang penting. Bila demam, tak boleh sudah kita mau buat apa-apa. Ya, sebab di sana perlukan kita di Tawau ni dari rumah mau pergi kedai, parking sini dekat ke jauh? Depan-depan kalau boleh. Betul? Depan-depan. Jadi untuk kita berjalan tu kurang. Bila di sana, berjalan terus kita. Pergi masjid pun naik motor. Kan? Itu sudah lumrahnya, lazim kita di sini. Tapi bila di sana, kita sudah push tenaga banyak. Bila terkejut, itu yang boleh kadang-kadang kita demam lah, apalah. Ya. Jadi, kita doalah mudah-mudahan. Tuan-tuan, doa mudah-mudahan bila mana di sana, diberikan kesihatan, kekuatan untuk menunaikan ibadah umrah dengan sempurna. Itu yang penting. Kita sudah banyak buat belanja, banyak korban. Memang ibadah umrah ni bukan macam ibadah lain. Korban banyak korbannya. Jadi bila sudah sampai ke sana tu, biarlah kita ni betul-betul dapat menyempurnakan kita punya ibadah umrah. Ya, begitulah. Apalagi bila mana kita dari segi luaran, apa yang perlu lagi haji perlu buat? Banyaklah. Ya. Dari segi dalaman, apa dia? Dari segi dalaman, kita punya hati, buang sifat-sifat yang buruk, sifat-sifat apa lagi? Yang marah, sifat yang kurang sabarnya, sifat apa lagi? Banyaklah. Rasa diri itu begitu, kita buang pelan-pelan. Doa. Semua itu memerlukan doa lah begitu. Tanpa doa, sebab yang memberi cobaan ini semua atas apa dia? Izin Allah Subhanahu wa taala. Bila mana jasad ni kena buang. Apa lagi? Selain jasad ni, selain kesihatan, apa lagi perkara-perkara, perbuatan yang boleh merosakkan kita punya ibadah itu. Banyaklah perkara-perkara yang bila mana dia takut sesat, kan? Banyak cerita-cerita kadang-kadang kita dengar dari orang yang sesat, yang hilang, yang apa lagi. Jadi kawan sudah pergi umrah, pergi haji, dia bawa gelang, pakai gelang ini. Jimat-jimatku, tak sesatlah kau. Kan? Maka dia pakai. Itu sebenarnya sudah merosakkan akidahnya dan ibadahnya sekaligus. Begitu. Walhal kalau sesat itu disebabkan apa? Ramainya orang. Begitu. Ramainya orang. Dan tempat itu baru. Kita lagi bukan di tempat, bukan biasa kan? Pergi KL saja, boleh sesat. Kan? KL Central ni, sesat. Mana sudah ni? Betul? Yang tempat stesen kereta api itu kan? Sesat itu situ. Ini lagi lah. Maksudnya itu sudah memang
Jangan kita, ya aku sebab itulah aku nak bawa. Jangan. Itu sudah merosakkan kita punya fikrah, akidah, pemikiran. Bahaya. Ya, sebab melibatkan sudah akidah. Apa lagi? Banyaklah benda-benda begitu boleh diatasi dengan apa? Bila mana sampai di hotel, pin kita punya hotel tu di WhatsApp. Suami isteri kah? Pin. Ini yang ini pinnya. Jadi kalau hilang, kita tahu. Tekan siap balik. Kan sekarang mustahil tak tahu. Modern sudah kan? Begitulah. Ya. Itu semuanya kena inilah. Ya. Boleh. Di belakang ada lagi tu. Belakang ada lagi. Waalaikumsalam. Boleh sudah? Sampai mana sudah itu tadi ya? Sampai sesat, sampai sesatkah kita? Ya. Sebab itu ialah tempat baru, bukan tempat kita. Kita tidak biasa, orang ramai. Tengok pun baju semua lebih kurang, kan? Mau cari istrinya semua putih, mana satu istrinya, kan? Jadi memang itulah disebab punca memang biasa. Baik. Selain itu, bila mana kita di sana juga, yang pentingnya perkara-perkara itulah yang orang bilang akidah yang boleh merosakkan. Sebab umrah ini bermula daripada mana? Daripada kita di sini nih, di Tawau nih, di kampung Jawanya, Tanjung Batu, apalagi Muhibahnya, kan? Ya, disitulah kita bermula perjalanannya tuh. Ibadah kita ini sempurna atau tidak? Ya. Sebab apa? Kalaulah kita nih ibadah kita nih sempurna, diterima, kan? Kita apa? Mendapat apa? Ganjaran yang besar. Banyaklah ganjaran yang besar. Allah janji sudah. Bila mana seseorang itu pergi umrah, rezekinya akan ditambah. Begitu. Ditambah bukan sejak duit. Banyak lagi lah. Senang urusannya, apalagi banyak macam-macam. Sebab rezeki itu luas. Kan? Bila mana umrah ke satu umrah, itu penghapus dosa. Banyaklah. Itu banyak kelebihan. Sebab itulah bila begini ni, korban itu banyak. Lebih berbanding solat, puasa. Tu kita di situ sejak. Tinggal tahan diri sejak daripada makan. Tapi yang ini tinggalkan keluarga, uang ringgit, apalagi kesihatan, banyaklah kan. Ya, baik. Selain itu kita kena buang apa dia? Amalan-amalan kurafat, amalan-amalan yang bertentangan. Kan kadang-kadang bila mana sampai di sana kita bawa duit, kan? Kenapa? Yalah yang bisnis yang jual ini kan, dia bawa duit RM10 lah, RM50 lah, RM100 lah. Itu cikongnya. Keliling tu Ka'bah. Bawa duit tu. Balik jangan dipakai ni duit. Ini pelaris bilangnya. Itu semuanya salah lah ya. Tapi saya rasa tahu tu tidak ada sudah begitu kan. Buang sudah. Ya. Kalaulah orang bilang bila mana di sana tu kita ditimpa musibah, itu bukanlah disebabkan kita punya amalan ataupun perbuatan kita di dunia ni. Itulah kau dosamu banyak sama mama bengkak kakinya besar. Padahal abangnya itu gaut kan besar. Begitu saja. Maksudnya kena ubah. Kita punya kena terbuka. Maksudnya jangan terlampau sempit dan jangan terlampau percaya dengan yang begitu. Sebab kadang-kadang kita ni dulu suka tengok Mastika. Majalah Mastika tu kan banyak ceritanya macam-macam. Kan? Yang sesat masuk tandas apa semua hairan jugalah. Mungkin tandas tu banyak kan. Itu mungkin sesat di tandas. Mungkinlah. Tak jumpa pintu lah apalah. Tapi itu semuanya yalah bukan boleh kita percayai 100% begitu ya. Baik. Dari segi rohani begitulah. Dari segi rohani itu kena buang apa dia? Sifat-sifatnya nih. Perbetulkan niat. Maknanya kita ke sana itu adalah kerana apa? Satu, menyahut panggilan ilahi ya. Kerana kita ini tetamunya. Haji aja tetamunya. Yang diundang khas. Bukan semua orang boleh pergi sana. Ada orang dia sehat, tapi belum ada kesempatan. Ada orang ada duit, mampu, tapi hati itu belum tergerak ke sana. Ada juga begitu. Kita ini biasa-biasa, jual-jual biasa saja, di pasar ke apa, tapi dipanggil. Itulah satu keistimewaan. Kan? Kalau saya buat kenduri, tidak semua saya panggil. Mana siapa yang saya panggil lah, itulah tamu saya. Yang tidak saya panggil, boleh tidak datang? Tidak boleh. Begitu. Istimewanya haji aja lah.
Maksudnya bila mana ke sana perbetulkan niat. Untuk apa ke sana kita haji aja? Untuk apa ke sana? Untuk apa? Kena tahu niatnya. Untuk apa haji aja? Pertama bila kenapa kita ke Mekah? Kenapa kita ke Madinah? Ingat, bila mana kita ke Madinah, kita ni apa? Sebagainya siapa? Ni. Ni. Ada ni. Sebagai apa? Penziarah baginda Rasulullah. Kita ini sebagai penziarah Rasulullah. Ya, kita mau melawat kita punya kekasih Allah, kita punya nabi. Supaya apa? Supaya bila mana kita nanti di akhirat, di padang mahsyar, di timbangan, di mizan tu, bahwa ya dia ni aku punya umat. Fulan binti Fulan memang umatku. Aku akui dia ni umatku. Sebab apa? Kita pergi ziarah dia. Jumpa ya Rasulullah, pergi makamnya, kan? Ya Rasulullah, aku datang menziarahimu. Ya Rasulullah, aku menyaksikan bahwa apa yang telah engkau sampaikan ini telah pun sempurna, telah sampai kepada aku. Dan aku telah Islam disebabkan ajaran baginda Rasulullah. Hari-harilah kita haji aja, pergi. Jumpa, limpah sejak tu. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habibullah, ya Nabiullah. Bagi salam, ya. Jangan sejak kita ini hari pertama, hari terakhir di Madinah. Itu sejak kita jumpa. Jangan. Rugi. Sombong kita kalau begitu. Iya. Ya, kita sombong kalau begitu. Sebab apa? Umpama jiran sebelah rumah, tegurnya sekali-sekala. Macam mana? Sombong enggak? Jiran muka tuh. Enggak tahu macam bukan juga. Jadi begitulah, ya. Bahwa kenalah kita ni hari-hari setiap masalah, ya. Setiap masa pergi kita pada menziarahi baginda Rasulullah. Enggak semestinya di dalam, di luar pun boleh. Ya, begitu saja. Baik, dan yang pastinya bila mana kita ke Mekah ini adalah untuk apa dia? Memohon keberkatan dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Mohon keampunan. Dan kita ke sana ni bukanlah disebabkan apa? Kebetulan, tapi sudah memang satu ketentuan. Takdirnya tuan-tuan lah yang dipilih. Ya, dan semestinya orang yang mampu, kaya, yang senang yang boleh pergi. Tidak. Yang kebanyakan kan yang biasa saja. Ya. Tapi disebabkan rezekinya, Allah jemput dia. Bukanlah disebabkan majikan, bukanlah disebabkan kita ni pergi sebab ikut keluarga, sebab ikut adik-beradik ajak. Tidak, adalah memang satu ketentuan. Yang tengah-tengah itu ialah asbabnya. Asbab saja, kan? Majikan tu sponsor kah, kawan sponsor kah? Itu sebab apa? Dia perantara lah, dikira sebagai perantara. Buang sifat-sifat yang keji, yang buruk. Apa dia? Yang marahnya. Baik. Bila sebut bab marah ni, ya, emosi, bila mana di sana tu banyaklah benda-benda yang boleh mempengaruhi kita punya emosi ni. Baik adik-beradik, baik suami isteri. Kenapa? Banyaklah kes bila mana satu keluarga dia bawa mamanya yang pakai kursi roda, betul? Bila mana di sini dirancang bagus. Okey, hari pertama gini, kedua kau ganti. Bila sampai di sana hancur. Sebab apa? Sebab di sana tu kita sudah penatnya satu mental. Jadi kalau kita tidak sabar, tidak kuat, memang kita akan gaduh. Baik suami isteri pun sama juga, ya. Di sini bukan main. Bila di sana gara-gara apa bergaduh? Salah temu janji sejak tempat. Habis. Janjinya di sini sekali sebut enggak ada, tunggu enggak ada. Bergaduh. Buang. Begitu banyak. Ya doalah semoga semua itu dipermudahkan, ya. Baik adik-beradik, baik suami isteri, kadang-kadang boleh bergaduh. Jadi buang sifat sabar, ya. Apalagi sifat-sifat yang ini suka komplainnya, apalagi itu enggak kena, ini enggak kena, itu lambat, itu semua, ya. Banyaklah. Ya. Buanglah sifat-sifat yang begitu. Ya. Amalan-amalan yang bertentangan tadi, mana-mana yang kenduri, boleh enggak kenduri? Boleh. Buatlah 3 hari 3 malam boleh ya. Buatlah, tapi janganlah ada satu bilik itu dia pulut kuning, kepala kambing apa semua telur. Itu buang. Itu kasih makan saji kan. Kalau Jawa bilang saji-saji. Saji-sajilah. Ya begitu.
Dikasih makan, janganlah itu semuanya merosakkan kita punya ibadah nanti. Kacau, dia akan kacau, ya. Oke, apa lagi? Banyaklah kepercayaan tuh jangan dibawa lah. Mana-mana yang ada sakit, yang maksudnya dalaman yang ada gangguan jin, kasih tinggal dulu jinnya tuh. Betul, banyak bila kes dia nak tahu dia bawa ke sana, bila ke sana ngelupur, kesurupan gitu. Banyak. Nggak jadilah dia ibadahnya. Kacau juga. Betul. Sebab di sana kita ni mau ibadah, dia tidak mau berlawan. Begitu. Tapi jangan juga dia ni normal, sehat. Di sana dia pergi cari pula yang jinnya di sana, dibawa pergi tawaf. Lagi terbalik. Kan? Banyak lah gitu. Sebab apa? Jinnya sana mungkin kuat. Kan di Mekah tuh ada satu jin, tiang jin dipanggil. Jinnya power di sana bilangnya daripada di sini. Dibawa lah mungkin. Tidak ada sudah dikasih. Sebab itulah dikasih sama sudah. Tidak ada sudah. Ya, itulah. Sebab kita ni kenapa luar? Orang Asia dengan orang Arab, tahyulnya orang Asia ni kuat. Betul. Sebab itu jin dia suka di sini. Sebab apa? Oi, biar budak kecil ini kita, budak sana ada anu tuh, kan dia peduli. Dia nak takut. Jadi, yalah sebab itulah mungkin di sini nih kuat dia punya suka begitu. Dan kita pun percaya juga kuat. Begitulah. Jadi dia pun apa lagi? Up lah dia sudah. Ya, baik. Ya, mudah-mudahan apa lagi? Kalaulah tujuan kita cari-cari oleh-oleh, boleh enggak? Boleh. Tapi maksudnya kalau oleh-oleh itu terkurang, enggak apalah. 2-3 nama terlepas kan, terlupa pula untuk 2-3 orang ni. Enggak apalah, cari siap di Fanika tu banyak juga tu. Ini Fanika semua banyak, sama juga kan. Ya. Jangan gara-gara terlupa untuk 1 orang 2 orang, kita sudah kelang kabut mencari. Begitu ya. Boleh? Banyaklah ya. Sebab di sana tu percayalah haji jemaah ni, percayalah jemaah ni bila dia pergi shopping, dia tidak akan sesat. Tapi kalau dia pergi masjid, mesti dia sesat. Menelepon. Ustaz, sesat kami Ustaz. Di mana kami ni? Cari dulu kami. Dan kita cari. Coba pergi shopping, pergi belanja-belanja. Dilupa sudah ustaznya di mana. Dia akan tidak ada kes lagi lah. Maksudnya, Ustaz, kami nak jumpa hotel ni Ustaz. Minta tolong lu cari. Tak tahu kenapa. Tapi itulah memang lumrahnya begitu. Ya. Sebab saya baru-baru bawa ni yang 2004 ujung tahun bulan 10 tu begitu juga. Adalah dua orang jemaah. Orang-orang sini juga orang tahu lah. Sesatnya dekat-dekat saja. Macam sini hotel tu di ujung sini insolvensi, dia mungkin di WNL tu. Situ saja. Dia sen-sen gambar saya pun mana sudah sama lebih kurang kan, jadi tidak perasan juga. Sekali jajah ada sudah di hotel. Hei, oke Ustaz, rupanya kami di situ sih dia bilang. Dekat juga. Itulah. Itu dari balik daripada masjid lah, dari balik daripada masjid. Sebab apa? Kenapa kita boleh sesat dari masjid? Sebab bila mana keluar nih, satu kali 1000 orang lah. Kalau kita tersalah arus, ikut, kita nak biasa lagi, memang akan salah. Hotel sini, kalau pintu wanita tu ke sana, dia akan ke sana. Jadi dia mau ke sini tu, bingung sudah dia. Lagi-lagi malam. Dia akan, walaupun orang yang biasa pun, kadang-kadang ada satu makcik jemaah tu, memang sudah biasa pergi umrah 3-4 kali, pun tersesat juga dia. Terlupa dia hotel di mana. Tapi dia pandai, dia stay di situ. Dia stay, dia tahu tempat kan, dia stay. Jadi, kami sedang cari. Limpas kami satu kali, jumpa sudah dia. Gitu. Kalau yang baru ni kadang-kadang dia ini sikit. Panik kan, takut apa semua kan, begitulah. Jadi tenang-tenang saja. Jangan lupa pin hotelnya tu. Itu sih nasihat saya, pin hotel locationnya tu kan. Jadi tinggal cari balik, tinggal. Kalaupun pakai name tag, susah juga. Orang mau tengok kita kasih begini pun, orang pun tengok-tengok balik kita nanti. Tapi bawa yang mesti bawa, yang penting bawa inilah. Nanti dia tahu hotel tu apa, Haya Hotel, apa semua itu ada. Ya, ID itu. Jangan ditinggal. Kadang-kadang kita ni tinggal di hotel, nak bawa. Jangan. Kebaikannya itulah untuk kita, bila apa-apa, senang kita rujuk. Banyak. Jemaah,
Kedai jauh-jauh kedai pun dia okey lagi. Masih tahan. Kedai 2 rial, kedai 2 rial ni Haya Plaza sini. Ini menjadi sebutan nih toko ini, kedai 2 rial. Masjidil Haram, Nabawi, hotel di sini. Contoh hotel sini. Yang kedai 2 rial, di sini nih. Jauh, dia sampai juga, Bang. Iya, sampai juga. Nggak sesat lagi. Nah, ajaib itu lah kelebihan orang tuh kali ya. Nggak sesat. Ya, jauh. Sebab sini Kubah Nabi kan? Nabi. Hotel Haya Plaza ni yang tuan-tuan duduk kurang sini. Sini Masjid Gaumah. Sini tempat yang kalau mau pergi masjid apa ni? Masjid Kuba. Ni ke sini. Naik apa namanya itu? Apa kereta-kereta tu? Bagi. So, maksudnya sini bangunan pentadbiran, muzium. Kalau ada masa, pergilah muzium ni. 35 rial, masuklah. Ya. Kalau ada duit ni, kesempatan, masuk. Rugi nak ikut nanti. Ya. Cumanya yang muzium ni tidak akan dibawa oleh Andalusia lah. Sendirilah, jemaah sendiri. Boleh dekat-dekat. Hotel sini muzium dekat sini. Dia banyak tuh sejarah-sejarah. Dia secara orang bilang dia punya bukan 3D, 5D kali mungkin dia punya ilustrasi itu. Begitu. Dia main lampu-lampu semua. Banyaklah dia punya ni. Kalau buka lah kadang-kadang sekejap tutup, sekejap buka gitu. Ini Gaumah. Jadi kita punya hotel ni sini aja. Boleh? Baik. Banyak jemaah bila sampai sana dia tak berani jalan-jalan. Ya, rugilah. Banyak jemaah bila sampai Madinah, Mekah, dia tak berjalan, dia rugi. Kenapa? Sebab dia takut. Bagi saya jalan. Ya. Sebab hotel kita, kalau Haya Plaza tu dia di depan sini. Masjid Nabawi. Ini Kubah hijau. Hotel sini. Yang benda yang kalau kita tengok di sini, perasan tak ada yang tempat macam orang bergambar yang pas gitu. Macam tawau tu yang di sinilah yang lapang, sini banyak merpati. Faham? Di sini nih ada bakso. Sedap bakso ini. 25 rial. Tapi 25 rial lah. Bakso mahal kan? Sedap lah. Tapi maksudnya jangan takut jalan lah. So, saya jumpa, Ustaz kemana? Ke sana. Berani Ustaz? Maksudnya ialah kita sudah jalan. Jangan kita di sini saja. Jalan ya. Ya, teman-teman. Sampai ke belakang ni. Sebab sini ada tempat-tempat untuk kita petang-petang healing tu. Baguslah. Ya. Bukanlah disuruh jalan saja. Cumanya explore lah dia ni. Masjid ni. Jalan. Kalau boleh, jalan. Ya. Jangan takut sesat. Kan ada pin tadi. Pin balik. Ya, itu saja. Sebab saya rasa jemaah tak berjalan, dia takut sesat. Itu saja. Bila kita ada pin, kita ke sini pun. Sebab untuk jemaah perempuan, dia ada laluan daripada sini nih. Jemaah perempuan dia ada sini satu. Betul? Sini. Sini Babu Salam. Ini Babu Salam nih, pintu satu. Yang perempuan di sini dan sini. Sama di sini pintunya. Dia, ya. Sini masuk lelaki, pintu utama 38 tak silap. 37. Ya begitu. Jadi jalan ke sini. Yang ini pun kadang-kadang kita tujuannya cari itulah dia dapat, ya. Sekarang tukar sudah kan yang saya tukar slide yang pakai tong air zam-zam tu. Jambo kecil tu, air zam-zam. Tapi bagi saya ni tuan-tuan, ini yang paling perlu dijagalah. Bergambar itu, selfie itu. Untuk jaga kita punya tujuan, niat sejak, ya. Kadang-kadang kita tak pasti kita upload tu ada orang yang yalah kan tak puas, kadang sakit hati, tak puas hati, jealous apa semua itu aib penyakit macam-macam orang sekarang, ya. Jadi untuk menjaga semuanya itu aman, niat kita pun terjaga kan, kita bolehlah gambar, janganlah balik-balik kita tengok statusnya tu begini bah. Banyak betul status WhatsApp-nya, status tu lah kan, WhatsApp-nya tu banyak betul. Mau bergambarlah pribadi kan,
kalau bergambar ramai-ramai, apa udahlah. Janganlah maksudnya ibadahnya tuh time tawafnya lah, time sa'i, time apa. Kalau yang riadah ya ziarah tuh boleh, enggak masalah. Ya, gitu. Cuma kena jagalah. Kadang-kadang hati ini kalau orang puji sedikit sudah wah, kita pun wah habis. Begitu. Sekejap saja kita nih. Namanya manusia yang kolbun ya mukallibal qulub, wahai yang hati yang bolak-balik nih. Begitu. Asalnya begitu jadi rugilah kita, ya. Kena jaga. Ingat bahwa kita di sana tuh adalah untuk apa? Mohon keridhaan Allah. Jangan pula kita begini berselfie lagi. Kan? Sempat lagi dia berselfie. Ingat, cari keridhaan Allah. Ziarah baginda Rasulullah, biarlah hari-hari. Balik hotel, singgah, pergi masjid, singgah. Assalamualaikum, cukuplah. Sebab pengalaman lah, ya. Bila mana waktu belajar saya pergi umrah sudah berapa kali kan? 2-3 kali. Haji pergi 2010. Selama ini kita begitu, bah. Maksudnya pergi, balik. Pada siapa yang boleh menyelamatkan kita nih? Bila di akhirat nanti siapa? Bila sudah kita masuk di timbangan mizan nih, tidak ada sudah yang boleh menyelamatkan kita. Kecuali baginda Rasulullah. Dia saja yang boleh menyelamatkan kita. Kita ini banyak dosa, tuan-tuan. Kan namanya manusia itu insan, nisyan, yang lupa, yang selalu lalai, kan? Jadi bila kita sudah ditimbang tara nih, satu saja kita pengharapan, baginda Rasulullah. Jadi macam mana kita mau mengakui ya Allah, ya Rasulullah, bantu, tolonglah aku untuk dapat syafaatmu. Bagaimana? Dengan ialah kita ziarah dia selalu. Namanya kita mau sebut-sebut selawat nih banyak, berapa kali kita selawat 1 minggu. Kan? Banyak mana kita amalkan sunnah. Gitu. Ya, maksudnya kita sudah jauh. Umat sekarang kita jauh sudah dengan Nabi. Jadi bercampur aduknya tuh dengan yang barat yang tuh banyak sudah. Ya, dengan sekarang teknologi hiburan terlampau kan masuk sudah dalam kita punya budaya, jadi memang jauh. Sikit-sikit lah. Begitu, ya. Jadi sampai sana biarlah mohon ya Rasulullah hari-hari. Jangan pergi semasa balik. Memang mutawif akan bawa ke jemaah, kita akan pergi melawat baginda Rasulullah. Dia pun tunjuk dia buat. Inilah Kubai Jau. Begitulah. Dia berdoa habis. Hari pertama, kedua, ketiga kita pun dah ingat sudah. Masjid hotel, limpas. Ingat, sombong tak kita? Sombonglah. Tahun lepas saya pergi, mutawif bawa. Baru saya rasa, orang selama ni saya rasa macam tak dipedulilah tu. Kita tak peduli pun, padahal kita tahu inilah satu orang manusia yang akan menyelamatkan aku nanti ni. Dia ni, yang boleh. Dia saja ni. Isteri, anak tak boleh sudah. Aku harapkan dia saja ni. Poin untuk mana? Masuk syurga. Kalaulah Nabi bagi, kau dapat. Syafaat ni apa? Izin, kan? Nabi minta izin dengan Allah supaya untuk kita ni masuk syurga. Kalaulah kita ni tidak diakui, nauzubillah min zalik. Walaupun kita ni umatnya, tapi jangan terlampau kita yakin. Sebab kita ni jauh. Ya. Baik, apa dia umrah? Umrah ialah menziarahi Baitullah pada bila-bila masa dengan syarat-syarat tertentu untuk melakukan satu ibadah. Di antara satu umrah ke satu umrah yang lain adalah penghapus dosa di antara keduanya dan tidak ada balasan bagi haji yang mabrur melainkan syurga. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Umrah ilal umrah, dia penghapus dosa. Okey. Baik. Masuk terus kepada kita punya ihram, ya. Untuk ada jemaah yang masuk Mekah dulu. Angkat tangan. Masuk Mekah. Berapa orang? Dia kena tahu nih. Ingat, kena tahu dia masuk mana. Dia sektornya masuk Mekah ke Madinah. Berapa orang? 1. Masuk Mekah, Bang, ya. Madinah? Masuk Madinah terus. Ada lagi yang dah angkat nih. Yang dah angkat nih yang turun mana dia nih? Belum lagi turun. Jangan kasih turun di batu 4 sudah. Bukan apa? Maksudnya gini. Kalaulah kita tidak tahu kita turun mana, nanti kita sudah bingung, kelang kabut nanti. Oke, saya turun Mekah. Jadi saya perlu buat persiapan awal, pakai kain ihram. Nanti tiba-tiba dia, rupanya kita turun Mekah kah? Kain ihramnya di bawah. Nampak? Ya, perlu tahu. Saya turun di mana, haji aja turun di mana.
Jangan tidak tahu langsung. Nanti bilang, tunggu. Oke, Haji aja niat. Suruh niat di atas kapal terbang. Saya ingatkan niat di bawah. Nah, kena tahu ya, turun di mana. Paham? Boleh? Sebab itulah minggu-minggu saya tanya, Haji turun mana? Turun mana? Yang turun Makkah, yang turun Madinah, mana? Begitu. Nanti dia pun tak tahu, dia ikut. Tak tahu loh Ustaz. Jadi ikut saja. Orang rumah daftarkan. Habis. Betul. Jangan. Kena tahu kita ni turun mana. Sektor mana. Ya. Turun Taif kah? Kalau Taif, perlu kah pakai kain ihram? Tidak. Nah, nampak? Kena tahu ya. Kadang-kadang lelaki ni ya selama sejak kan. Ikutlah. Sekali rupanya salah. Salah pop dia. Habis. Ya, ingatkan Madinah. Kena tahu. Haji aja kena. Perempuan dia begitu saja. Kan ada masalah. Kita ni tak akan mau pakai selimut kapal terbang pakai kain. Ya. Ya, kena paham. Kena tahu bahwa kita ni turun mana. Ya. Kalau macam tak pasti, boleh tanya orang di luar kan. Nanti sektor haji aja turun di sektor mana. Kalau Madinah, oke begini caranya. Kalau Mekah, begini. Taif, begini. Begitu ya. Kalau singgah, macam mana? Ya, gitu. Baik. Untuk kain ihram untuk lelaki, 2 helai kain lepas yang tidak berjahit, warna putih sunat. Selain warna itu harus boleh pakai ya. Terpulang, kain ada tebal, jenis nipis. Yang bawa budak-budak ada. Ada jenis size pun ada kain untuk budak-budak ya. Itu dalam gambar ini namanya ittiba. Ittiba ini dipakai semasa kita tawaf untuk round pertama, kedua dan ketiga. Selain itu tidak diharuskan kita begini pakai ittiba. Sama ada di airport atau di tempat sa'i atau di mana-mana di hotel. Kena dia pakai tutup habis. Ini dipakai semasa tawaf 3 pusingan yang pertama. Yang keempat, kelima, keenam, 7 sudah tutup macam biasa. Baik. Okey, baik. Untuk yang masuk Mekah, dia perlu niat di mana? Di mana? Airport. Okey, boleh di airport, tapi kita jaga pantang larangnya terlalu awal. Dia korma yang masuk Mekah biasa ini dia akan niat di atas kapal terbang. Okey. Mikot korma nazil lebih kurang setengah jam mendarat. Setengah jam mendarat. Dia tidak akan 1 jam, 2 jam. Setengah jam mendarat sudah. Jadi bila mana Muta bilang haji haja, okey, niat sekarang. Terus ni jangan tunggu korma nazilnya di mana. Jangan tunggu. Sebab kapal terbang tak akan berhenti. Okey, tuan-tuan, sampai korma nazil, berhenti kapal. Niat, enggak. Dia akan terus. Jadi kena niat sebelum limpasnya mikot. Faham? Ya. Saya risau juga kadang-kadang. Faham? Ya. Kali nanti saya ingat Ustaz tunggu. Bukan tunggu. Jangan sebelum limpas. Jadi maksudnya boleh tak dia niat awal daripada tawau? Boleh? Boleh. Tapi kena jagalah. Faham? Fahamlah sudah tu. Kan? Dapatlah kalau semangat. Dari tawau. Kenapa? Masuk Mekah dulu. Pakai dari kain ihram dari tawau. Pakailah. Kan? Yang lain kalau satu grup jangan jauh-jauh. Dekat sekali lah jalan kan. Baik. Untuk 2 kain lepas ni ya. Biasa saya pakai yang sebelah kanan ni lebihkan dia. Ya. Lebihkanlah gini. Agak-agak lah ya. Pegang je hujungnya ni je. Pegang sejak. Yang tidak biasa saya tu kalau boleh yang lelaki ni dia bawa waktu hari kursus ni lah. Bila mana dia boleh, maksudnya ada masa dia boleh try. Sebab saya bukan apa, benda ni jarang kita pakai. Kan? Jadi kalau ada macam rasa ndak yakin, saya boleh ajar terus. Kita tu tengok macam begitu. Sampai rumah, longgar-longgar dia pakai. Itu yang kita ndak mau lah kan. Supaya ibadah umrahnya tu selesa. Kita jalan pun yakin. Ini jalan ragu-ragu. Macam mana? Kan? Takut-takut dia jalan. Kenapa bang? Takut-takut terlepas. Jadi dia jalan tidak selesa. Kan? Tak sedaplah kita. Okay? Yang lebih tadi tu lipat balik ke dalam. Yang ini angkat naik atas. Kenapa angkat naik? Supaya tidak nampak di bawah itu terlebih lah. Jadi yang nanti tertutup dia. Okay?
baru lipat. Nah, kalau mau pakai tali pinggang, cok dulu nih, ikat dulu, segini dulu. Baru pakai tali pinggang. Jangan begini, baru kita mau pakai tali pinggang. Nanti ini akan terlepas, boleh senang. Ya. Ikat ini, baru ambil tali pinggang, pakailah. Ya. Ini kah? Iya. Nah, tali pinggangnya. Ini bukan wrestling punya tali pinggang ya. Saya nak galakkan yang pakai yang pin tali pinggang biasa yang masuk lubang begitu tuh. Itu kalau ndak ngam. Boleh bang, boleh. Cumanya saya nak galakkan yang pakai ada yang kepala yang masuk lubang. Sebab kadang-kadang kita punya perut dengan ini ndak ngambah. Kadang terlonggar, kadang terfit. Nah, kalau yang ini memang kita senang adjust, dia kasih fit ngam-ngam. Kalau macam longgar, kita boleh kasih fit dari sini. Kalau yang main masuk lubang satu tuh, macam mana mau dia aja sudah. Kecuali potong saja lah. Nah, baru ini. Oke. Ah, boleh ketat lah. Nampak? Kalau tali pinggang ada satu tali pinggang sekolah yang serup masuk, yang itu boleh, nggak salah. Iya. Yang ini saya jarang, memang saya selama saya pergi buat, tidak pernah saya jarang saya pakai, memang tidak pernah pakai tali pinggang. Bukan bang, kalau begini tebal kan, terjepit, perut terjepit masalahnya. Kalau lagi duduk tahiyat lagi, menggigit di sini, jadi tidak selesa. Tapi kalau mau pakai, tidak ada masalah. Iya, jangan ikut saya, Ustaz tidak pakai tali pinggang, ikut juga tidak pakai tali pinggang. Besok-besok terturun, jangan salahkan saya. Ya, saya sudah kasih pakai tali pinggang, oke? Tapi terpulang mau pakai yang besar yang kecil. Tapi saya memang tidak pakai sebab selesa untuk tahiyat. Kan? Itulah kalau macam dalam keadaan proses tawaf tadi, tiba-tiba jatuh. Macam mana kita boleh ini? Boleh maksudnya? Maksudnya kita tawafnya boleh, tawafnya sah sebab tidak sengaja, tapi cepat-cepatlah tutup. Jangan lagi tengok-tengok macam gitulah kan. Lagi satu itu sah, terus pakailah. Tapi saya risau juga kalau saya terjatuh tuh orang bijak-bijak nggak ada sudah tuh. Itu saja kan. Yang atas lah tinggal cover. Oke, kalau berlakulah begitu sekalipun, kan ada kain yang di atas, tutup yang di bawah. Pakailah yang di bawah. Gitu saja. Yang penting tutup auratnya, sebab tawaf perlu kepada tutup aurat. Itu saja. Betul mana? Kalau orang kain, kadang-kadang kain kita terlebih. Orang jalan-jalan, serup, terpijak, habis. Betul lah. Ya, begitu. Dari risau. Sebab kainnya ini besar, Bani. Kain ini besar. Jadi kalau kita tidak pandai lipat, ada yang terlebih-lebih itu, itu yang kita takut-takut juga. Dan bila barang jatuh, jangan try ambil lah, jangan tunduk-tunduk, jangan tunduk orang langgar, sondol, bawah kita. Ya. Sudah begini, baru mau gulung. Bila gulung, jangan gulung besar, gulung kecil-kecil dulu, sebab dia supaya dia fit. Kalau besar, kita bergerak, longgar. Kan kereta pun skrunya pandai longgar. Kan? Baru kita memang jangan dikasih begini. Aurat perutnya. Ya, aurat perut. Iya, pusat perut, bukan perut, pusat. Perut, pusat. Dan antara pusat sampai lutut. Oke. Ini untuk kain, itu lagi. Ini yang pertama lah, oke. Ya. Ini untuk macam anak, istri yang mau pegang kita kan, yang ini. Jadi dia nak pegang kita punya kain ni, bang. Gitu. Jadi kita siap-siapkan dia supaya satu ini, baik. Tadi kanan lebih, sekarang ni kiri yang kasih lebih. Ujungnya ni tarik siap begini. Kan? Ini kasih gini. Jadi yang ini macam kita yang kain samping macam pandekar tu kan.
Nampak ini lah. Baru yang ini kita kasih lipat dia masuk dalam. Oh, siapa? Oh. Oke. Ingat, mau pakai, tapi kalau nak mau pakai ini gulung, jangan gulung terus. Ya. Senang dia longgar. Ini. Kasih kecil-kecil saja. Iya. Lagi fit. Kalau besar nih, ruang tuh ada dalam. Semasa ini tinggal anak kita kan yang ikut pegang sini. Jadi kita tidak risau. So, saya waktu begitu ada anak jemaah lah budak, dia ikut sini. Ustaz, pegangnya. Peganglah sini. Dia peganglah sini. Tahu lah saya tuh, saya sambil bawa baca doa. Habis dia tujuh, saya tengok masih ada lagi di sini. Oke lah. Saya pun tidak terganggu. Saya baca doa, tidak terganggu tahu saya. Begitu. Kalau begini tarik, kita pun terganggu. Tidak selesai, betul? Ini lagi kain begini, tarik. Ya. Oke. Untuk yang di atas, oke. Yang ini gulung, boleh untuk digulung sini. Baru ini masuk belakang. Singkat sini kain nih. Kain saya ini pendek, kecil. Kan? Kalau dia ada kain ihram ini ada macam-macam size. Ya. Kalau budak mungkin ngam lah. Jadi dia beginilah. So maksudnya kalau yang tangan nih lebih macam mana? Ini kasih naik. Gitu ya. Kasih naik yang ini. Ataupun ini. Oke. Dia sudah gini lah. Jadi kita jalannya. Jadi saya tidak galakkan tuh jemaah pakai yang style begini. Jangan yang ini taruh sini. Dia selit pada depan. Nampak? Nanti auratnya tuh percayalah sudah tawaf yang ketujuh, selesai tawaf. Wah, huru hara sudah kainnya. Ini lagi, begini sudah lagi, kan? Tutup sini, begini saja dia. Saya risau. Aurat, kan? Betul. Beliau bukan beliau lah. Maksudnya kadang-kadang kita lelaki, coba ini nih, yang ini nih. Balik-balik begini. Ini nih, saya nak galakkan. Sebab kita nak biasa, kalau kain besar, ini kain kecil nih. Kalau kain besar, lagi lah. Ya. Oke, aurat perlu dijaga. Memanglah semasa ini sepanjang masa. Cuma yang bila mana aurat terdedah pada tawaf, batal pusingan tuh tawaf tuh. Tapi kalau aurat terdedah pada sa'i tidak batal. Tapi kita dengan orang. Nah kan kita di sini pun boleh, tidak boleh juga, tetap tidak boleh. Cumanya tidaklah batal kita punya ibadah dari sebab kita tidak melakukan ibadah. Tapi kalau tawaf tuh batal tawaf tuh tidak boleh, ya. Jadi kena jagalah. Jangan juga di tepi sini. Tadi jangan di depan, jangan di tepi. Tapi masuk dia di mana? Di belakang. Paling tengah-tengah ini lah. Sini. Nah, kalau nampak kan dari sini. Baru masuk dari ini. Mana? Oke. Mana sudah kan ini? Kan? Baru ini jangan yang jangan gitu. Kecil kainnya kan. Kalau besar nih, sampai melilit balik deh nih ke belakang. Begitu. Ini soal ini kecil. Jadi jangan begini. Kita yang rimas. Ada size Bang. Ya. Kalau ini kecil nih. Iya, kecil nih. Ini. Ada kain tebal besar. Sengaja saya ambil kecil sebab besar susah. Ya. Jadi kalau yang kecil ngam-ngam lah, tapi ini masuk sini. Masuk balik belakang. Oke. Andai kata saya tukar lah. Kain ini kan tadi besar. Besar kan saya besar.
Ini kecil. Oke. Ini tadi kalau kecil senang lipat kalau kecil. Kalau besar betul takut kita terbeli ngam yang size besar. Nah, kalau ini bolehlah terus lipat sebab dia kecil. Tadi mau lipat 2 kan? Ini terus gini sih. Terus lipat. Nah, paham? Saya lipat tadi tuh sebab dia lebihan besar kain. Kalau kecil, lipat saya lagi nih terus. Cuma pastikan ini naiklah. Kenapa saya ini nampak di bawah tuh? Lebih kan? Ini yang kita takut nih. Takut terpijak. Ya, orang pijak lebih turun. Jadi ini angkat naik. Kasih naik. Terus masuk. Lipat. Sebab kainnya enggak panjang, enggak besar. Jadi bolehlah begini terus. Lipat. Gitulah, kan? Gulung jangan sampai sini. Ya, atas sudah sih. Ya. Sebab saya bila ya, haji tahun bila lah, waktu praktikal amalinya tuh. Perdana haji kah? Yang meraun tuh. Terus perdana haji. Jemaah haji, orang ialah ayah-ayah lah beliau berumur. Kesian juga saya tengok sebab dia nak pernah pakai. Begitu ya. Jadi ialah kalau kita yang ini pun jadi masalah, tak selesai lah kita mau buat ibadah. Oke. Jadi yang ini masuk sini. Besar kan nih. Kalau besar nih boleh tutup tangannya nih. Andai kata contoh begini, apa mau dibuat? Tarik bahunya, kan? Kadang-kadang kita tidak ingat lupa. Kalau pakai ngam sudah. Jadi kenapa tanganku sini nggak nampak? Ini ditarik. Duduk, sini aja. Sampai, nampak. Baru slip. Oke, baru ini. Supaya kita tidak rimas dengan kain. Bila dibas, kita tidaklah balik-balik. Kan dibas nih begini lagi, jatuh lagi, begini lagi. Kadang-kadang begitu tuh. Habis, tidak boleh. Haut. Panas kan? Betul. Musim berapa bulan nih? Bulan 8. Ngam lah tuh panasnya tuh. Ngam. Ya. Oke, yang ini dipakai bila? Sepanjang masa, kecuali pada ini nih. Tawaf yang 3 round pertama. Nah. 3 pusingan yang pertama saja. Oke, tadi yang ini ittiba dipanggil, ya. Yang ini jangan begini, tidak disunatkan semasa di kapal terbang, di depot, ya, ataupun di mana di hotel, enggak. Di tawau begini saja. Boleh, no salah. Bagus lah, semangat aja kan. Tapi janganlah jemaah mana Saroy, enggak. Enggak lah memang sejak. Tadi ini jadi ini. Masuk sini lah. Itu bilang, bila begini, mesti kita akan kan? Jadi ini masuk sini lah. Habis. Masuk sini. Apa kita mau kan dibas lagi di atas kapal terbang, menyesalnya aku duduk sebelahnya. Kenapa lah nasibku duduk sebelahnya? Kau orang tahu mana peduli sebelah siapa kau. Kalau sudah begini kan? Jagalah, maksud kita jaga harmoni semua jemaah. Kita satu jemaah kan, jadi kena jaga harmoni. Nanti ada yang bermasa muka apa semua, kita enggak paham, dia pun enggak mencakap kan. Jadi masing-masing makan hati. Sudah masalah nanti. Ya. Kan. Orang sabar, contoh orang sabar, jumpa semanjung sabar sialah dia sebetulnya kan. Dia enggak bercakap juga. Kita pun enggak tahu, enggak sangka juga begitu kan contohnya. Jadi supaya selamat aman gini, ya. Terus masuk sini. Kita pun enggak kena lagi sujud kalau sembahyang sudah terjatuh lagi di sini. Begini lagi kan? Begini lagi. Mana kita sedar orang sebelah kita tuh macam mana sudah keadaan mukanya? Kita main begini sih nih. Kan? Sebab kita khusyuk sudah kan. Mana dia peduli sebelah. Itu masalahnya ya. Mesti akan beli 2 nanti. Ya.
Dua lah. Satu beli sini, satu beli sana lah. Nah. Kalau sebab apa? Madinah ada juga Madinah. Kalau mau beli di sana boleh juga. Kalau masuk Madinah, sebab dia ada masa lagi untuk membeli kain ihram. Mekah pun enggak sempat. Enggak sempat. Satu lah. Nanti sudah sebuat baru beli sana satu. Andai kata contoh buat umrah kedua dan ketiga. Kalau kita rajin menyuci, dobi, oke. Saya pakai satu, tapi dobi lah nanti. Kan kita takut kotor saja. Kotor bukan apa, kotor enggak bisa, najis lah. Kalau kotor sekat hitam-hitam debu itu pelasa, enggak apalah kan. Tapi burung itu tidak juga lah, maksudnya. Tidak berapa juga. Iya. Kecuali kita pergi berjalan di situ juga, ada di situ juga burung di situ juga kita berjalan, kecuali mungkin. Burung pun enggak juga coba dia burung tempatnya itu lain. Kita lalu tawaf ada satu lah macam di hotel nih Olayan Haram tuh ada di laluan yang Hajah tengah-tengah tuh. Antara bangunan tuh ada situ dekat KFC, dekat McD. Dekat McD itu banyak memang situ. Tapi janganlah kita lalu di situ, ya. Bukan apa kalau dua bawa dua di sini tebal. Tebal. Ya. Kalau mau beli pun beli satu sana. Untuk kita buat yang umrah kali kedua. Sebab buat umrah nih dia selang hari. Dia enggak berderet. Kalau kita sudah pakai, pergi dobi, cuci dobi di counter tapi mahal lah, terus terang mahal, ya. Mahal. Kalau mau cuci sendiri boleh. Oke, ini cash. Boleh cuci sendiri aja di bilik air, tapi jangan gantung tuh talinya diikat dengan yang api punya air tuh. Diikat dengan yang pemancur air yang pemadam api. Jatuh, kain berat, habis. Ya. Saya kasih niat awal-awal lah supaya kita tidak buat. Nanti Jumat mana tuh? Jumat tawau habis. Tawau lagi buat tes. Jadi kalau mau gantung pandai-pandai lah. Boleh juga, tidak salah. Cuma jangan kita gantung di tempat pemadam api tuh yang itu. Okay. Boleh dapat? Boleh ya? Okay. So maksudnya ini nanti mau tawaf baru kita begini. Begini lagi. Tengok kebiasaan. Gini nih. Ya rimas nih, kalau balik-balik terjatuh rimas. Kita lagi las-las, malas sudah dia. Begini, selesai. Beliau mana dia peduli. Jalan. Aurat, ya, jaga. Kalau mau bergambarlah waktu mau sebelum tawaf tuh. Sebab semuanya nampak kemas. Sudah habis yang ketujuh, nggak tahu macam mana rupa sudah kita nanti, kan? Dengan orang waktu musim panas apa semua begitu, kan? Itu saya bilang, bila sudah begitu emosi, mental semua kena jaga, kena sabar, ya. Ini tanpa itibak lah. Oke. Ini selipar yang dibenarkan, yang dibolehkan. Oke. Terbuka di depan dan di belakang. Nampak jari, ibu jari, kaki, dan tumit. Tumit. Pakailah selipar yang sudah kita biasa pakai di sini. Kalau beli baru, masih keras. Jadi sakit kaki nanti. Bila sakit kaki, nanti tidak boleh buat umrah waktu ke Mekah. Jadi kesimpulannya itu begitu. Selipar yang baik, yang sedap, yang bagus, akan menyebabkan umrahnya yang bagus. Oke. Kalau selipar yang sakit, yang keras, nanti umrahnya tuh ada kacau. Sebab apa? Kita sudah di Madinah hari-hari jalan. Berapa hari? 4 hari, 5 hari. Kan? Sekarang on the way pergi Mekah. Di situ sudah dihantam. Habis. Jadi kita takut kita begitu, ya. Jadi pakailah selipar yang selesa. Pakailah selipar Skechers kah, kasut kah? Ya, gitulah. Kasut boleh enggak pakai? Boleh, kasut boleh pakai. Ini semasa kita buat jangan saya bilang nanti Ustaz enggak boleh pakai kasut, boleh. Kasut boleh pakai, ya. Kalau dari sini ke Mekah, Madinah tuh, bolehlah pakai kasut dulu. Sudah mau umrah, nanti mau ini, baru pakai selipar. Yang perempuan apa? Elakkan daripada bersolek tanpa keperluan. Pastikan aurat dijaga. Okey? Kain telekung bersesuaian. Yang tidak nampak aurat, stoken dipakai, tidak terlalu nipis yang menampakkan warna kulit. Saya syorkan stokennya tu yang ada tu apa namanya tu ya? Apa? Slip ya. Slip kah grip? Grip. Slip kah grip kah gitulah.
Ini apa nih? Ini apa? Ini untuk wanita hand shock. Let's slim bilangnya. Itu namanya let's slim. Kuruslah dia tuh nanti pakai ini. Oke. Sebab dia namanya let's slim. Jadi saya Oke. Dijual. Tapi bukan saya yang jual, ya. Nanti aja cari saya pula jual. Oke. Ini saya galakkan pakai jemaah wanita sebab nanti bila dia istilam, dia apa nih auratnya nih nampak. Bila nampak nanti nak sah lah tu umrahnya. Batal tu tawaf tanpa kita sedar. Kita sangka okey sudah kita punya tawaf, umrah kita okey. Padahal kita tidak sadar bahwa kita telah melakukan satu perkara yang dilarang dalam tawaf. Apa dia? Terbuka aurat. Itu yang perlu. Oke, gad. Gad yang dibenarkan ialah yang apa nih? Yang apa namanya? Zip on kah? Yang zip itu. Zip kah? Tak boleh yang ini bercantum masuk. Yang bersarung, ya, itu. Boleh pakai tapi yang ya beginilah, yang itu zip kah? Zipon. Ada palas-palasnya tuh kan? Itulah. Gitu, boleh. Enggak masalah. Oke lah. Kalau yang masuk memang sudah berjahit bulat nih, tidak boleh. Main sarung tuh itu tidak boleh sebab dia bersarung. Perempuan boleh, tidak masalah sebab dia tidak masalah berjahit. Kan? Kita yang tidak boleh, lelaki. Ya, perempuan tuh bersarung semua dia. Bercantum. Berjahit, bercantum, tidak boleh. Contohlah kita bawa kain sarung. Tidak berjahit kan? Tapi bercantum. Itu saja. Ya. Boleh? Mana stok ini? Ini. Yang lelaki tidak boleh pakai lah. Sebab apa? Bila kita pakai ini aja, selesai kita naik pergi masuknya waktu pergi Masjidil Haram, mau masuk tingkat atas kah, naik eskalator kah, ini kita ya, kalau kita hati-hati yang penat kita nanti naik tangga. Mau tawaf lagi. Sebab takut jatuh kan licin. Sebab stoken kita di Malaysia ini tidak ada yang begini. Pakai begini gak di rumah? Tidak kan? Pakai juga. Memang pakai juga di sini pun pakai juga. Oke. Baru saya tahu. Saya kan tidak pakai. Pakai. Sebab selama ini saya pakai. Kita maklumkan stoken yang ada ini kan. Ya. Gitu. Lupa kita lelaki lupa. Oke. Enggak apalah kalau begitu. Oke, setelah sudah kan? Oke, begini. Baik tawaf kah, baik ke Masjidil Haram, banyak faedah manfaatnya. Jadi haji tidak penat. Tapi Ustaz, saya ada pengalaman kan dari Madinah ke Mekah kan. Tapi kami singgah di masjid, tidak tahu apa, singgah sholat maghrib, ambil jemaah takdim. Tapi seorang jemaah dari Semenanjung lah, dia buka semuanya. Dia sama jubah, pakai baju dalam lah, tapi buka sampai sini. Baru rambut itu, dia buka lah tudung semua. Jadi saya tegur, Wan, kenapa buka itu? Kita sedang umrah. Ihram. Kita kan muhrim juga semua bilangnya. Jadi saya macam enggak yakin. Sebab kan dia enggak terima teguran. Jadi saya ada jemaah satu lepas wudu. Ya kan kita sedang ihram dah. Ini enggak boleh buat begitu. Tapi dia macam enggak buat. Paham. Maksudnya boleh kan case-nya ini boleh enggak dia buka tuh kain bajunya semua, tanggal. Ya, sama tudung sama rambut. Oke. Sama ada lelaki ataupun perempuan. Lelaki boleh enggak dia buka kain ihram? Sudah pakai niat apa? Dia buka kain ihramnya nih. Boleh? Enggak boleh depan orang. Kalau dibuka tinggal apa kita, Bang? Boleh lah. Enggak boleh depan orang. Jangan buka depan orang. Oke. Baik. Aurat antara lelaki dan lelaki, perempuan dengan perempuan lain, betul? Perempuan dengan perempuan ada enggak batas aurat? Ada. Oke. Rambut perempuan dengan perempuan boleh enggak nampak? Boleh. Selagi mana yang itu dibolehkan sama je lelaki. Aurat lelaki dengan lelaki apa boleh? Yang mana? Selain antara pusat sampai kalau dia buka di situ juga semua sekali, ada kawannya di situ, enggak boleh. Oke? Tapi dia pakai lagi balik kain ihram tuh, boleh. Tapi kena jaga auratnya lah. Ya. Cumanya kalau kita pakai minyak wangi ini dan melekat pada kain. Okay. Bila kita pakai lagi balik kain itu, kita dikira sudah memakai minyak wangi.
case-nya begitu. Sebab bila kita pakai sini, pakai di badan, kita pakai. Itu. Kita bukan pakai di kain, kan? Di badan. Selamat sudah satu jalan. Tapi bila mana kita buka dan pakai semula, itu yang dikira sebagai memakai minyak wangi. Sebab ada sudah pada sini. Itu dalam case yang itulah. Lain, ya. Apa nih? Jangan cawat dia suruh saya pakai pula. Apa nih? Itu dong. Ini cawat dah. Jangan saya demo sudah. Pokoknya kalau tidak saya ini cawat. Boleh enggak? Boleh pakai. Jangan yang bersarung. Ingat, bersarung enggak boleh. Lelaki. Ya, boleh paham kan lelaki? Yang beliau-beliau yang kan? Kalau enggak selesa. Saya ingat, Cak Ustaz pakai. Oke, paham. Dia ni nak pakai frosted line. Frosted kan tu? Frosted. Kencing tak lawas. Frosted kan? Salasil baul. Maksudnya yang kencing yang tak lawas. Okey. Macam mana dia harus buat? Dia kena pakai cawat. Dia kena tutup tu. Ya. Yang itulah. Angry Bird. Kepala itu tutup. Pakai kain satu. Kain. Mungkin tisu. Mungkin apa. Tutup. Round. Supaya tak menitis. Itu saja. Ya. Terpulanglah. Tapi jangan pakai yang besar yang ini. Yang besar. Dia paham? Kalau mau pakai. Pampers tak boleh. Kecuali dia pakai yang zip-zip. Itu. Sebab dia bukan bercantum. Kalau yang besar bercantum. Ini pun kalau ada zip, boleh dikasih zip, boleh. Tapi dia berjahit lah kali mungkin zipnya tu. Kecuali dia gam. Tingkat atas, bang. Dia tidak akan masuk di pada matof tu. Matof ni tempat tawaf. Dia akan sama ada di tingkat atas ataupun di luar. Masih di bawah tapi dia keluar. Pusingannya. Iya, betul. Betul. Ya, begitu. Saya bilang, betul kan? Ada yang pergi adik bawa beliau ada? Ada. Doa. Semoga semuanya lancar, ya. Apa lagi saya mau tunjuk nih? Mas. Kita masuk nanti, patang larangnya. Spray ini itu wuduk. Jadi wuduk ya. Oke. Jelas untuk perempuan? Oke. Kain jangan yang kain yang berat yang melekat. Siti itu semua siti. Ya. Ini pakai, jangan pakai ini. Dilarang pakai ini. Sarung tangan yang masuk. Lelaki atau perempuan. Nggak boleh. Saya baru beli DIY. Tapi yang pakai sarung tangan handshock yang masuk sini, tutup sini. Boleh. Oke. Sebab tapi ada tak handshock yang tutup sini? Ada tak ada begini? Jangan pakai yang begini. Nak mau yang tutup begini sampai begini. Kalau boleh separuh sini macam ini. Kalaupun dia ini ikat tapi begini. Jangan yang masuk tapi tangan ini habis tutup. Sebab kena buka ni. Nak nampak? Ya, begitu. Syaratnya. Yang tak boleh ni. Yang nampak ini tutup ini, ya, tutup ni lah. Birkenstock, kasut Birkenstock tu, slipper Birkenstock tu, tak boleh. Ya. Okay. Baik, amalan sunat pertama sebelum atau kita ingin pakai kain ihram, sebelum pakai kain ihram, mandi sunat ihram, potong kuku, kasih rapi-rapi semua, pakai minyak wangi. Ingat, mandi sunat. Mandi sunat ni bagi yang masuk di Madinah, dia boleh buat di mana? Hotel di Madinah. Yang masuk Mekah dulu. Kena faham? Yang masuk Mekah dulu, dia kena buat di mana ni semua ni? Di rumah. Okey. Sama ada, okey. Ustaz, saya ni sampai airport, tak ada hotel. Mungkin direct. Mungkin saya stay di hotel, di airport sejak. Jadi boleh tak saya buat ni, mandi-mandi semua ni di Tawau? Boleh. Ya. Boleh potong kuku. Boleh mandi sunat. Mana mandi sunat sini? Mandi sunat. Pakai minyak, semualah macam kita mandi raya. Okay? Solat sunat, boleh. Tapi nak pakai kain ihram, boleh tak? Boleh tak? Tak pakai kain ihram? Boleh. Faham? Boleh. Ya. Dan semestinya, sudah mandi sunat, semua solat sunat ni,
kain ihram ini mesti pakai daripada tawau. Enggak. Ya, enggak juga. Boleh pakai nanti kemudian. Ya. Boleh paham? Untuk yang masuk sini, ya. So, ada yang stay terus di airport KLIA. Jadi enggak susah-susah dia sudah buat nih perkara sunat. Saya paham haji-haji yang baru ya ataupun ini mesti membuat yang kalau boleh kan. Takkan dia mau cicai-cicai. Enggak buat pun enggak ada masalah. Paham? Enggak buat pun ada masalah. Tapi kalau saya nak bagi tahu nanti macam enggak cukup, enggak kurang, ada yang kurang. Macam enggak sempurna, Ustaz, macam ada kurang. Begitu. Jadi mau buat macam mana terpulang haji aja. Kalau yang masuk Mekah membuat daripada sini boleh. Mau pakai kain ihram terpulang. Ya. Tapi jangan bingung maksudnya, boleh pakai kan enggak boleh, pakai enggak boleh. Begitu saja. Mau pakai boleh, enggak pakai boleh. Okey. Selesai untuk masuk Mekah, selesai untuk masuk Madinah. Faham sudah yang Madinah buat apa di hotel sebelum kita buat umrah? Okey, masuk mana, Bang? Sektornya masuk mana? Masuk Mekah. Okey, masuk Mekah. Abang mau masuknya pakainya di mana? Di hotel, di kapal. Kapal boleh. Cumanya saya nak galakkan di kapal. Okey, kalaulah yang masuk Mekah, dengar, kalau yang masuk Mekah, ya, pakai kain ihram ni, jangan, tolong jangan 2 lapis ni sejak bang ya. Paham maksudnya? Ustaz bilang hari tu pakai kain ihram, di airport pakai kain ihram siap-siap. Jadi pakailah. Tidak ada baju apa-apa, tidak ada telur apa-apa, dia kain gini 2 helai.